Gelelim en favori tarifim yeşil çeceğe. Bir numaralı malzememiz tabii ki yeşillik. Koyu yeşil yapraklı yeşillikler kullanmanız çok önemli. Burada benim favori koyu yeşil yapraklı yeşilliklerim ıspanak, pazı. Ona birazcık daha lezzet vermesi için nane, maydanoz falan da eklemek çok iyi oluyor. Bugün zaten bu dörtlüyü kullanıyor olacağım. Öncelikle blenderımıza 1 litre yakın su alıyoruz. 3 avuç dolusu koyu yeşil yapraklı yeşilliği blender'a atıyoruz ve bir tur beraber çekiyoruz. İkinci tur blender'a çalıştırmadan önce de diğer malzemeleri ekliyoruz. Diğer malzemeler ne? Bir adet yeşil elma, bu büyük granny elmalardan. Hem yeşil elmanın şeker oranı çok düşük, smoothie'ye inanılmaz bir lezzet kattığı gibi lif açısından da çok zengin hale getiriyor. Ama yeşil elmanız yoksa ve mevsim hani kırmızı elmaysa kırmızı elma da kabul. Veya elma sevmiyorum ben armut atacağım derseniz armut da zaten elmanın kardeşi. Onu da kullanabilirsiniz. Elmaları attıktan sonra bir adet limonu kabuklarını soyarak ekliyoruz. Limon aslında bu içeceğin olmazsa olmazlarından biri. Çünkü hem C vitamini açısından içeceği çok zenginleştiriyor, hem alkali hale getiriyor, hem de içeceğin daha uzun süre dayanmasını sağlıyor, yani okside olmasını önlüyor. Limonları bir kibrit kutusu büyüklüğündeki zencefili ve 2 adet salatalığı, bu yeşil ıspanakların parçalandığı, yeşil sebzelerin parçalandığı sıvının içine atıyoruz. Şimdi blender ikinci turda çalışmaya başlıyor. İkinci turda aslında bütün bu sebzeleri ve meyveleri parçalamaya çalışıyor. İkinci turda çalıştırdıktan sonra en son tur bir adet muz geliyor. Bu birazcık da aslında içeceği eğlenceli hale getirmek için. Daha çok tat katalım, daha çok şeker katalım. Böylelikle de daha büyük miktarlarda tüketebilelim diye. Aynı zamanda da kan şekerini dengeleyerek bizi daha uzun süreler tok tutmaya destek oluyor. Muzu da attıktan sonra son tur yani üçüncü turu da blenderdan geçirip yeşil içeceğe ulaşmaya 2 dakika kalıyor. 5 dakikada yine bu vitamin ve mineral deposu, klorofil deposu içeceği günlük rutininizden eksik etmeyin diyorum.